وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشأ لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال berapa? 87 di mana? Okey. Wa ba'du qala, diceritakan bahwa Ibrahim ibnu Adham dan Syaqiq al-Balkhi bertemu di Makkah. Ibrahim bertanya kepada Syaqiq, bagaimana ceritanya hingga anda seperti ini? Saya pernah berjalan di gurun pasir, lalu di suatu tempat yang sunyi, saya melihat seekor burung yang kedua sayapnya patah. Saya memerhatikan dari mana burung itu mendapat rezeki. Lalu saya duduk di atas kasut. Tiba-tiba datang seekor burung lain menghampiri dengan membawa seekor belalang di mulutnya. Ia memberikannya kepada burung yang kedua, sayapnya patah. Saya berkata dalam hati bahawa zat yang mentakdirkan burung ini dan burung yang lain adalah zat yang maha kuasa untuk mengurniakan rezeki kepada saya di mana sahaja saya berada. Lalu saya meninggalkan mata pencarian dan menyibukkan diri dengan beribadah, jawab Syaqiq. Mengapa anda tidak menjadi burung yang sihat, yang memberi makan burung yang sakit, sehingga anda menjadi orang yang paling utama? Tidakkah anda mendengar sabda Rasulullah SAW, tangan yang di atas lebih baik berbanding tangan yang di bawah? Di antara tanda orang mukmin adalah mencari yang paling utama dalam semua urusannya, sehingga mencapai kedudukan orang-orang yang benar, yakni al-abrar. Tanya Ibrahim lagi. Lalu Syaqiq pun memegang tangan Ibrahim dan menciumnya lalu berkata, anda guru kami wahai Abu Ishaq. Kemudian apabila seseorang hendak mengambil perantaraan, hendaklah ia bersungguh-sungguh memerhatikan perantaranya dan tidak berhenti di situ, melainkan menjadikan Tuhannya tempat tujuan perhatiannya dan tumpuan harapannya. Perumpamaannya seperti pengemis yang menghulurkan tangannya kepada orang lain. Ia tidak memerhatikan tangannya, tetapi memerhatikan orang-orang yang memberi kepadanya. Di dalam hadis disebutkan, barang siapa yang ingin menjadi orang yang paling berkecukupan, hendaklah ia mencukupi orang lain dan menjadikan apa yang ada di sisi Allah Subhanahu wa taala lebih ia yakini daripada yang ada di tangannya. Huzaifah al-Mar'ashi yang telah berkhidmat kepada Ibrahim bin Adham ditanya, apakah yang paling menakjubkan yang pernah anda lihat? Ia menjawab, selama berhari-hari kami berada dalam perjalanan menuju ke Makkah tanpa mendapatkan makanan. Kemudian kami memasuki kota Kufah dan berlindung di masjid yang telah rosak. Ibrahim memandang saya lalu berkata, nampaknya engkau lapar.
Saya jawab sebagaimana yang Syekh lihat. Ia bawakan kepadaku tinta dan kertas. Saya pun mengambilnya. Lalu setelah basmalah, ia menulis, engkaulah tujuan setiap perkara yang ditunjukkan setiap makna. Kemudian ia menulis bait-bait berikut. Nah, kemudian syair. Okey. Nah, kita sambung belajar kita, mengaji kita pada malam yang berbahagia ini. Kita masih lagi menceritakan tentang Al-Kursi, Al-Arash, malaikat, rezeki dan tawakal. Nah, kita sedang bercakap tentang tawakal secara spesifik, ya. Secara khusus kita sedang belajar tentang tawakal. Dan ini merupakan bahagian daripada cabang ilmu, ya, cabang ilmu dalam tajuk topik besarnya adalah syukur, ya. Jadi itu tidak perlu lagi diulang pada malam ini. Walid agak tidak berapa sihat, ya. Nah, kita teruskan saja. Kita sedang berbincang tentang apa, ya? Kita sedang berbincang tentang tawakal. Muka surat 86 di bawah sana ada, ya. Ikatlah lalu bertawakal. Jawab sabda baginda Nabi SAW, ya kan? Nah, daripada sana kita sedang berbincang tentang tawakal. Nah, musannif cuba menjelaskan kepada kita tentang tawakal itu berdasarkan kepada dialog antara tabi'in bersama tabi'in. Jadi seolah-olah musannif mendatangkan dialog-dialog ini. Nah, kita ambillah pelajaran daripada dialog-dialog ini, bagaimana untuk membina tawakal, ya, bagaimana untuk membentuk tawakal di dalam diri kita yang nantinya menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Okey, kita terus saja. Diceritakan bahawa Ibrahim bin Adham dan Syaqiq al-Balkhi. Nah, dua-dua ini tabi'in. Nah, bukan saja tabi'in, ulama tabi'in dan orang-orang saleh, orang-orang kerohanian. Ya, Ibrahim Adham dengan Syaqiq al-Balkhi. Kedua-duanya wali Allah Subhanahu wa taala. Okey. Bertemu di Makkah. Nah, suatu hari mereka bertemu di Makkatul Mukarramah. Ini tidak tidak pelik kerana Makkatul Mukarramah ketika itu menjadi tumpuan, bahkan sampai sekarang menjadi tumpuan juga. Tidak pelik nanti kita berjumpa dengan bangkil di Makkatul Mukarramah. Ya, karena dia bekerja sudah, hari lagi dia pun kumpul duit pergi Makkatul Mukarramah. Nah, ketika itu kita baru pergi umrah, jumpa dengan bangkil di sana. Dia mendahului kita. Nah, mungkin kan? Tidak pelik. Kau berjumpa dengan orang ini, kau berjumpa dengan orang itu di Makkatul Mukarramah adalah satu hal yang tidak pelik. Okey? Nah, jadi dua orang tabi'in ini bertemu di Makkatul Mukarramah. Nah, di sana berlaku dialog yang boleh kita ambil pelajaran, ya, yang didatangkan oleh musannif kepada kita. Ibrahim Adham itu bertanya kepada Syaqiq al-Balkhi itu, bagaimana ceritanya hingga anda seperti ini. Nah, ketika Ibrahim Adham berjumpa dengan Syaqiq al-Balkhi, Syaqiq ini asalnya menurut cerita dalam kitab kita lain, Syaqiq ini asalnya anak raja. Anak raja kah anak orang besar? Ya, yang paling masyhur adalah anak orang besar. Sedangkan Ibrahim Adham itu sendiri pun dia bukan anak raja juga, dia anak raja juga kan? Ibrahim bin Adham itu juga anak raja. Nah, Syaqiq al-Balkhi ini kalau tidak salah Walid, orang besar, anak gubernur kah? Macam itu. Nah, karena pada zaman itu Balkh termasuk di dalam wilayah Islam, ya. Balkhi itu nama tempatnya, termasuk di dalam wilayah Islam yang sekarangnya berada di apa? Uzbekistan. Balkh, tempat Imam Bukhari. Bukhara atas daripada Balkh. Sebelum sampai ke Bukhara, dia akan melalui Balkh dulu. Balkh ini di border antara Afghanistan, China dan sebagainya. Okey. Jadi Ibrahim bertanya kepada Syaqiq. Nah, jadi Ibrahim bin Adham melihat Syaqiq
dalam keadaan yang dalam keadaan yang meninggalkan semua kemewahan-kemewahan. Padahal dia anak orang besar, anak orang kaya. Ibrahim Adham sudah lama meninggalkan istana. Nah, tapi dia dalam keadaan biasa. Manakala Syaqiq Al-Balkhi ini dia keadaan yang luar biasa. Dia meninggalkan kemewahan, dia meninggalkan kesenangan. Kemudian dia berada di dalam kesusahan-kesusahan. Ya. Dia berada di dalam Masjidil Haram, beriktikaf dengan masa yang begitu panjang. Ya. Makan apa yang ada, apa yang disedekahkan oleh orang saja. Nah, sampai begitu sekali. Nah, jadi bagaimana ceritanya hingga anda seperti ini? Lalu Ibrahim Adham bertanya kepada Syaqiq, nah kenapa kau sampai jadi begini? Ya, apa ceritanya? Apa halnya? Nah, sampai kau jadi begini, tinggal di dalam masjid saja, buat ibadah saja. Nah, apa yang tidak kena, apa yang berlaku, seolahnya begitu. Nah, kemudian Syaqiq Al-Balkhi menceritakan, katanya saya pernah berjalan di gurun pasir. Katanya suatu hari aku berjalan di gurun pasir. Lalu di satu tempat yang sunyi, sampai dia di satu tempat yang sunyi, saya melihat seekor burung yang kedua sayapnya patah. Nah, dia melihat ada seekor burung yang patah sayapnya, kedua-dua sayapnya. Saya memerhatikan dari mana burung itu mendapat rezeki. Nah, apabila dia lihat burung patah sayap, dia terfikir, kalau dia tidak boleh terbang, macam mana dia boleh makan? Macam mana burung ini boleh minum, boleh makan, boleh mengisi keperluan hidupnya, sedang sayapnya patah, dia tidak boleh lagi terbang. Nah, dia memikirkan. Lalu katanya, lalu saya duduk di atas kasut. Dia pun sambil memerhatikan burung itu, duduk dia di atas kasut. Tahukah duduk di atas kasut? Buka kasut, letak, duduk di atas kasut. Nah, itu jadi tabiat orang-orang Arab, orang-orang sama saja, orang-orang timur sama saja, orang Pakistan, India sama saja. Kan? Mereka senang-senang cabut kasut, letak, duduk di atas kasut. Kaki tidak berkasut, dia duduk di atas kasut. Kan? Macam orang Melayu tengok wayang pacak. Kan? Wayang pacak tahu kah? Tidak tahu ya? Dulu ada wayang pacak. Zaman-zaman tidak ada TV, tidak ada apa, wayang pacak. Datang dalam satu kampung padang bola, pacak-pacak. Jadi ditayang wayang di situ. Satu kampung datang tengok wayang. Kan? Kamu mana ada, kamu orang mana ada. Zaman itu, zaman Walid pun sudah penghujung sudah. Merasakan juga tengok kan. Okey. Tiba-tiba katanya, ketika dia duduk di atas kasutnya melihat bagaimana burung ini mendapat rezeki, sedangkan sayapnya patah sudah, kedua-duanya. Tiba-tiba datang seekor burung lain menghampiri. Nah, datang burung yang lain yang tidak sakit, yang tidak rosak sayapnya, datang menghampiri dengan membawa seekor belalang di mulutnya. Dan burung yang lain datang bawa belalang di mulutnya. Lalu ia memberikannya kepada burung yang kedua sayapnya patah. Jadi burung lain yang datang membawa makanan kepada burung yang patah sayapnya itu. Nah, itu hikmahnya kan. Hikmahnya betapa rezeki daripada Allah SWT, itu hikmah. Jadi dia melihat saja peristiwa itu, dia memerhatikan peristiwa itu. Bukan saja melihat dan memerhatikan, bahkan dia ambil pelajaran. Nah, ini orang-orang soleh. Maka layak dia menjadi waliullah. Memerhatikan dan mengambil pelajaran. Saya berkata dalam hati. Nah, ketika dia melihat keadaan itu, nah dia pun berkata dalam hatinya, bahwa zat yang mentakdirkan burung ini dan burung yang lain adalah zat yang maha kuasa untuk mengurniakan rezeki kepada saya di mana saja saya berada. Jadi dia terus faham, ya, terus faham. Apa katanya? Allah menjadikan burung ini patah sayap, dia tidak boleh mencari rezeki. Tetapi Allah menentukan rezeki untuk burung yang patah sayap itu dengan burung yang lain datang membawa rezeki. Nah, begitu kan? Sisi Huraili mengatakan sesungguhnya Allah SWT tidak pernah lupa dan lalai rezeki hamba-hambanya. Ya, termasuk burung dan sebagainya. Jadi mesejnya apa di sana, ya, ilmunya apa di sana. Nah, ilmunya di sana adalah mudah.
Siapa yang bertawakal kepada Allah, Allah akan mencukupkan rezekinya. Nah itu saja. Ya, belajar sambil kita bertawakal kepada Allah, Allah akan mencukupkan rezeki kita. Yang menjadi masalah, kita belajar, kita tidak ada tawakal, Pak. Kepala pikir begitu, pikir begini, pikir begitu, pikir begini, saya tidak cukup. Kan? Dulu masa Walid belajar, keperluan, kalau ikut keperluannya 100 pun tidak cukup. Kan? Tapi bila kita bertawakal, nah kita tidak perlu, 100 pun tidak habis. Bukan 100, bahkan 3-40 ringgit pun tidak habis. Melainkan untuk beli kitab saja. Nah begitu. Kan? Nah, Walid belajar dulu. Sama saja sekarang kan. Nah sekarang Mizi pun belajar juga. Tapi Mizi 100 tidak cukup. 150 pun tidak cukup. 200 pun kau akan tidak cukup, Mizi. Percayalah Walid cakap. Ha? Kenapa? Karena Mizi belajar dalam keadaan tidak tawakal. Dia tidak tawakal kepada Allah SWT. Dia tetap bertawakal kepada duitnya itu. Duit bukan ada kuasa. Kuasa ada pada Allah SWT, Mizi. Percayakah? Nah, kau tawakal kepada Allah SWT. Kau belajar 100 yang mamakmu kirim. Cukup sudah. Jangan minta-minta dia lagi. InsyaAllah, Pak. Kan? 100, 150, 120 dikirim oleh mamak siapa-siapa pun. Cukup sudah. Kau tidak perlu minta-minta dia lagi. Nah, kau tidak akan perlu kerja sana, kerja sini, Pak, selama kau berada di dalam kebaikan belajar. Nah. Ya, tapi bila kau keluar daripada belajar, nah kau mau bekerja, di situ kau mula meletakkan diri kau kepada bahaya. Nah, tidak akan cukup apa yang kau miliki, tidak akan cukup apa yang kau dapat. Tahu tak? Nah, tidak apa, Bang. Bangkit akan berhenti. Itu ceritanya hari ini. Walid kasih tahu semua orang supaya kita tidak bersedih. Ya. Nah, Walid membenarkan Bangkil berhenti dengan syarat Bangkil perlu pulang ke Sabah. Kau tidak boleh berada di sini, Bangkil. Itu syaratnya. Jadi kau perlu tunjuk kepada kami tiket kapal terbang dan kau pulang. Kemudian tiket kapal terbang itu Walid akan persembahkan kepada RTMS. Karena kau masih terikat dengan RTMS. Ya, nah itu saja. Jadi kau serahkan semua kepada kami, termasuk benda-benda apa yang kau pakai, milik pondok, milik apa semua kau serahkan. Dan kau tunjukkan kepada kami tiket kapal terbang. Kami akan maklum kepada RTMS pemberhentian kau belum sampai tempohnya, kan? Nah, mudah-mudahan RTMS menerimalah dengan masalah-masalah rekod-rekod yang ada. Okey, kemudian fast apabila kami serahkan kau kepada adik kau sendiri, bukan tanggungjawab kami ya. Apapun terjadi di dalam perjalananmu, apapun yang menyangkut tidak akan bersangkut dengan kami. Okey? Nah, perlu ditandatangani itu. Surat kami akan buat. Satu surat perlu diserah kepada polis ya. Jadi sila pastikan tanda tangan itu kasih betul, jangan palsu. Ya. Nah, jika adanya palsu, dakwaan akan berlaku pemalsuan maklumat. Faham kah? Nah, jadi kamu orang seronok saja mau pergi makan ke raya di sana, raya di sini, begitu begini. Kami yang tidak seronok. Kami bimbang berlaku sesuatu yang di luar dugaan. Tahukah? Nah, ini termasuk sekiranya kau tidak patah balik, kami akan declare kau hilang daripada madrasah kami. Kami akan declare begitu. Tahukah? Declare hilang daripada penjagaan kami. Dan kemudian si Atul pun masalah juga. Masalah si Atul ialah dia tidak tahu yang dia terikat dengan RTMS. Ini yang menyebabkan Walid jadi payah. Undang-undang RTMS kau perlu ada tiket return, tiket pergi dan balik. Sekiranya kau tidak ada tiket pergi dan balik untuk ditunjukkan, kau akan didenda RM3,000 atas sebab itu saja. Nah, kau tengok masalah akan timbul. Jadi susah semua. Susah sana, susah sini. Walid pun jadi susah mau atur begitu, susah mau atur begini. Sila kemudian mau mengikut Fas ke Kuala Lumpur. Betulkah? Ha? Nah, kalau kau mau ikut juga, silakan bercuti di Kuala Lumpur. Tapi kau kemukakan dulu kau punya dokumen-dokumen supaya kami senang buat. Susah, tahu tak susah? Sebab kamu orang di bawah tanggungjawab, di bawah kami punya peraturan. Sekarang kamu orang mau memecahkan peraturan itu. Bukan kamu orang, nah keluarga, ayah-ayah yang tidak paham peraturan lah, begitulah, beginilah. Nah, ini menyebabkan kita jadi susah. Tidak apa.
Walid akan menyelesaikan masalah-masalah ini menurut kamu orang punya suka. Cuma syaratnya sila ikut ya. Okey, terus. Jadi tawakalnya burung ya. Jadi Syaqiq Al-Balkhi menceritakan kepada Ibrahim bin Adham bagaimana dia melihat tawakalnya makhluk Allah Subhanahu wa taala yang namanya burung. Betul kan? Patah sayapnya. Kalau ikutkan patah sayap dia mau makan apa? Karena tabiatnya si burung dia berterbangan mencari makan, betul. Nah sekarang patah sudah sayapnya, dia mau terbang macam mana? Duduk saja dia. Rupa-rupanya Allah yang maha menentukan rezeki, mendatangkan burung yang lain, membawa dia makanan. Nah, begitu. Jadi dia belajar di situ. Maka daripada situ katanya, berkata dia di dalam hati, bahawa zat yang mentakdirkan burung ini dan burung yang lain, ada dua burung di situ, satu yang patah sayap, satu yang terbang. Nah, zat yang mentakdirkan zat itu zat Allah Subhanahu wa taala. Mentakdirkan burung ini dan burung yang lain adalah zat yang maha kuasa katanya. Di situ dia dapat memahami bahawa zat Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang maha kuasa, adalah zat yang maha agung, adalah zat yang mendatangkan rezeki. Itu kan? Untuk mengurniakan rezeki kepada saya di mana saja saya berada. Nah, jadi katanya, aku tidak perlu risau, aku tidak perlu bimbang. Aku mau berada di dalam majlis ilmu, aku mau berada di dalam Masjidil Haram, aku mau berada di dalam keberkatan-keberkatan. Dan nanti Allah akan menentukan rezekiku. Nah, begitu dia. Kan? Dia putus terus dengan urusan dunia. Syaqiq Al-Balkhi ini. Dia tidak peduli langsung urusan dunianya. Dia tidak peduli langsung urusan mencari rezeki kah, apakah, dia tidak peduli langsung. Yang dia pedulikan adalah beribadah dia kepada Allah SWT. Sentiasa berada di dalam i'tikaf. Diriwayatkan bahawa Syaqiq Al-Balkhi kemudiannya beriktikaf di dalam masjid selama 40 tahun. 40 tahun dia ada di dalam masjid saja. Nah, sampai satu kisah lagi mengatakan dia menikah. Kemudian istrinya tidak meredai dia berada di dalam i'tikaf. Dia ceraikan istrinya. Kalau kau tidak meredai aku dengan Tuhanku, katanya, kau milik siapa? Tanya pada istrinya. Itu ada riwayat itu. Nah, sehingga dikatakan, kau milik siapa? Nah, istrinya mengatakan, aku milikmu. Nah, kau syirik kepada Allah SWT. Batallah pernikahan kita. Nah, begitu dia cakap. Kan? Nah, dalam mazhab Maliki, kau bilang batallah pernikahan kita, berarti kau menceraikan istrimu. Ya kan? Nah, dia menceraikan istrinya. Itulah Syaqiq Al-Balkhi. Syaqiq Al-Balkhi. Nah, sampai begitu. Allahu Akbar. Nah, akhirnya dia beriktikaf di dalam masjid. Ada yang meriwayat mengatakan 40 tahun dia di dalam masjid saja. Ada yang mengatakan daripada satu masjid dia pindah ke masjid ini, kemudian sampai dia ke Masjidil Haram. Nah, semua itu 40 tahun perjalanan. Ada yang menceritakan begitu. Kan? Syaqiq Al-Balkhi. Okey. Lalu saya meninggalkan mata pencarian. Nah, lalu dia pun berhenti. Ya, ada yang mengatakan dia daripada orang besar kaya, kemudian dia tinggal, dia jadi tukang jahit kulit. Nah, ada periwayatan tentang Syaqiq Al-Balkhi ini. Dia menjadi tukang jahit kulit. Nah, mungkin dia buat beg kah, kasut kah, begitu kan? Nah, itu. Jadi dia tinggalkan. Lalu saya meninggalkan mata pencarian, berarti meninggalkan pekerjaannya. Dan menyibukkan diri dengan beribadah. Dia pun menyibukkan diri dengan beribadah. Itu yang kita sebutkan tadi dalam periwayatan lain mengatakan 40 tahun dia sibuk dengan ibadah. 40 tahun dia sibuk dengan i'tikaf. 40 tahun dia berkira tentang urusan hidup dan mati dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, dia tidak peduli kepada yang lain. Itu dikatakan antaranya Syaqiq Al-Balkhi adalah salah seorang tabi'in yang soalan-soalan politik dikemukakan kepadanya dia menolak. Itulah dia Syaqiq Al-Balkhi. Padahal pada masa itu politik pun bergelora sudah. Politik Islam pun bergelora sudah. Dengan khalifah-khalifah Abbasiyah yang Mu'tazilah dan sebagainya. Ya. Nah, Syaqiq Al-Balkhi ketika dikemukakan soalan-soalan politik kepadanya, dia tolak saja. Ya, dia mengatakan daripada aku terlibat dengan kebinasaan, lebih baik aku menghadap Allah Subhanahu wa taala. Begitu katanya. Okey. Kemudian Ibrahim Adham apabila mendengar jawapan Syaqiq ini, nah dia kemudian apa? Ibrahim Adham kemudian memberikan pandangannya, begitu. Katanya, mengapa anda, wahai Syaqiq Al-Balkhi, tidak menjadi burung yang sihat, yang memberi makan burung yang sakit?
Jadi dia bertanya kepada Syaqiq Al-Balkhi. Ibrahim Adham bertanya kepada Syaqiq Al-Balkhi setelah mendengar penceritaan Syaqiq Al-Balkhi. Nah, dia berkata, mengapa anda, wahai Abu Syaqiq, wahai Syaqiq Al-Balkhi, tidak menjadi burung yang sihat? Nah, ini majas ya. Kenapa kau tidak jadi burung yang sihat, yang memberi makan kepada burung yang sakit itu tadi? Kenapa kau mau menjadi burung yang sakit? Kan? Jadi ada dua idea sudah di situ. Satu, burung yang sakit seolah-olahnya, yang bertawakal dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah mendatangkan rezeki. Nah, ada lagi satu, burung yang sihat, yang dia mencari mendatangkan mendatangkan rezeki kepada burung yang sakit. Nah, berarti ada dua kebaikan di situ. Ada dua jenis kebaikan di situ. Betul kan? Satu jenis kebaikan adalah beribadah kepada Allah SWT. Satu lagi jenis kebaikan, mencari keperluan untuk orang yang beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, hal ini pelajaran ini sebenarnya menjadi amalan orang-orang saleh. Sebab itulah kalau kita tengok di India, di Pakistan, di sebelah timur sana, majlis ilmu ini hidup. Kenapa? Karena ada dua golongan. Satu golongan menghidupkan majlis ilmu, satu golongan mencari keperluan-keperluan untuk menghidupkan majlis ilmu. Faham tak? Nah, di sana begitu. Sampai Walid belajar di Pakistan dulu percuma saja. Belajar percuma. Mak ayah Walid hantar duit sekali saja. Walid hantar duit, hantar balik supaya jangan hantar Walid duit, hantar duit kepada Walid. Ya, Walid tidak pernah ambil duit daripada mak ayah sepanjang Walid ada belajar di luar. Kecuali sekali. Nah, itu pun mak ayah tidak tahu. Dia hantar duit selepas 3 bulan ke 4 bulan. Kenapa? Di sana hidup sistem apa yang dipanggil sebagai wazifah. Ya, sistem sebagai wazifah. Nah, yang namanya orang mau belajar, dengan niat mau belajar, isi syarat-syarat mau belajar, nah belajarnya percuma saja. Ya, makannya dicari, makannya akan ada wazifah-wazifah, ada tangan-tangan yang hidup, yang akan menghidupkan pengajian itu sampai sempurna, sampai sekarang. Nah, kerana itu. Ya. Nah, jadi pelajarannya seolah-olah daripada sini, itulah bentuknya pelajaran. Ya, ada orang yang beribadah, nah ada orang yang mencari kesempurnaan supaya orang yang beribadah itu dapat ibadah dengan sempurna. Nah, begitu. Dan kedua-duanya sama. Ya, dan ada hadis pun tentang itu. Ya, nah, kita tidak menghafal Al-Quran, tetapi kita membantu orang-orang yang menghafal Al-Quran. Nah, kita seperti menghafal Al-Quran. Faham tak? Kita tidak alim, tetapi kita membantu orang-orang untuk menjadi alim. Nah, sama saja seperti kita juga membantu menjadi orang alim. Faham tak? Nah, itu. Faham? Nah, inilah kenapa dan mengapa wujudnya, terbangunnya, terbenanya tempat-tempat belajar, wujudnya orang-orang alim dan sebagainya. Nah, kerana itu. Faham tak? Nah, kita mau jadi alim, dalam masa yang sama kita mau buat kerja begitu. Nah, kalaupun berlaku, nah itu keadaan-keadaan biasa saja. Hakikatnya, kalau kau betul tawakal kepada Allah, Allah akan melimpahkan rezeki. Ya, faham tak? Nah. Okey, terus. Mengapa anda tidak menjadi burung yang sihat, memberi makan burung yang sakit? Jadi seolah-olah Ibrahim Adham itu cuba memprotes. Mungkin cuba untuk memberikan koreksi, memberikan pembetulan kepada fahamnya Syaqiq Al-Balkhi. Nah, jadi Syaqiq Al-Balkhi, dia seolah-olah faham menjadi burung yang sakit. Jadi tawakal saja. Manakala Ibrahim Adham lebih mencadangkan supaya kau menjadi burung yang sihat itu. Ya. Jadi ada dua, dua karakter di situ. Dua karakter. Ya kan? Dua karakter. Satu, karakter burung sakit. Kan? Yang patah sayapnya. Yang kedua, karakter burung sihat. Nah, burung sihat itulah yang membawa makanan kepada burung sakit itu tadi. Ya kan? Nah, ada dua karakter di situ. Lalu, pelajarannya sekarang, burung yang sakit ini adalah ahlu tawakal. Ya.
Dan burung yang sihat ini menjadi alul ikhtiar. Ini istilah ya. Nah, burung yang sakit itu dia terpaksa bertawakal kepada Allah SWT. Kerana dia sakit, patah sayapnya. Macam mana dia mau cari makan? Nah, tinggal tawakal saja. Manakala burung yang sihat ini, dia adalah ahli ikhtiar. Dia yang berterbang mencari makan. Nah, Allah SWT melalui burung yang sihat ini, ya, mengirimkan rezeki kepada burung yang sakit. Kenapa? Kerana kedua-duanya bertawakal kepada Allah SWT. Ya. Yang namanya makhluk, mereka bertawakal kepada Allah SWT lebih daripada manusia dan jin. Yang namanya makhluk haiwan ini. Ya, itu ada hadis sahih tentang itu. Yang lemah dalam bertawakal adalah manusia dengan jin. Sebab manusia dengan jin diberikan oleh Allah SWT akal. Akal, nafsu, nah struktur rohaniah yang begitu banyak ya, 7 struktur rohaniah ini. Nah akhirnya struktur rohaniah keseluruhannya dimenangi oleh nafsu, baik manusia maupun jin. Nah ketika nafsu menang, dia kencing akal kita. Ketika nafsu menang, dia kencing hati kita. Akal dengan hati yang sudah kena kencing, nah akhirnya memenangkan nafsu saja semuanya. Kan? Nah contohnya begitu. Okey, jadi balik kita, Ibrahim bin Adham cuba untuk memahamkan ataupun memberi idea ya kepada Syaqiq al-Balkhi tentang dua hal yang kita sebutkan. Jadi ada dua karakter di situ. Satu, kau boleh jadi orang yang bertawakal. Nah, Syaqiq al-Balkhi sudah memilih untuk menjadi seperti burung yang sakit itu. Ya. Sedangkan datang Ibrahim bin Adham menasihatkannya ataupun memberi pengajaran kepadanya supaya menjadi burung yang sihat. Jadi apakah salah menjadi burung yang sihat? Tidaklah. Kan? Nah, begitu juga apakah salah menjadi seperti burung yang sihat? Mencari rezeki, nah, dikasih kepada orang-orang yang memerlukan, diberi kepada burung yang memerlukan misalnya kan. Nah, itu tidak salah. Bahkan itu lebih baik menurut Ibrahim bin Adham. Berbeza dengan Syaqiq al-Balkhi. Syaqiq al-Balkhi melihat menjadi burung yang bertawakal sepenuhnya itu lebih baik. Tetapi pada Ibrahim bin Adham melihat kepada menjadi burung yang berikhtiar di samping memberikan kepada burung-burung yang lain yang memerlukan itu lebih baik. Paham tak? Nah, jadi tafsirannya dua keadaan itu. Dan kita pun perlu berdiri di atas dua keadaan itu. Ya. Satu, kita berdiri di atas tawakal. Nah, di sana apa? Di sana sebagai menyedari, sedar diri yang kita adalah lemah, tidak bermaya. Kita tidak mempunyai kekuatan apapun. Ya. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Nah, ketika menyedari itu, kewajarannya adalah bertawakal bulat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, satu sisi lain, nah kita perlu berikhtiar. Dengan syarat seluruh ikhtiar kita adalah untuk menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, itu yang akan kemudian menyelamatkan kita. Terus. Jadi dengan itu Ibrahim bin Adham bertanya kepada Syaqiq, "Mengapa Anda tidak menjadi burung yang sihat, memberi makan burung yang sakit hingga Anda menjadi orang yang paling utama sampai-sampai Anda kamu menjadi orang yang paling utama." Paling utama artinya afdal. Kan? Jadi kalau kita perhatikan gambaran di sini, sudah tentu yang paling afdal adalah burung yang sihat itu kan? Betul kan? Burung yang sihat, yang ikhtiar itu. Burung yang sihat dia, kemudian dia berikhtiar mencari makan, kemudian dalam masa yang sama dia memberikan makanan yang dia dapat kepada burung-burung lain yang memerlukan. Betul? Burung yang bertawakal solid itu. Nah, jadi di sana jelas memberi pelajaran kepada kita. Pelajaran apa yang patut kita ambil di sana? Pelajarannya adalah kita boleh berikhtiar. Ya. Berdasarkan tabi'in kedua orang ini, kita boleh berikhtiar, bagus berikhtiar. Tetapi ikhtiar kita itu mendorong, menjuruskan kita kepada orang-orang lain yang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, contoh mudahnya adalah kita sambil berikhtiar, nah kita mencari ikhtiar, kita membina ikhtiar dan kita melakukan ikhtiar. Nah, apabila kita mendapatnya, nah kita memberikan kepada orang-orang lain yang memerlukan. Nah, itu. Allahu Akbar. Nah, faham wal sudah masuk perut dalam kepala.
walaupun kepala tidak berapa cantik. Nah, di sana menyebabkan apa? Di sana menyebabkan kita menjadi orang yang paling afdal, ya. Jika berlaku kepada kita dua ini, ya. Tawakal campur dengan ikhtiar, ikhtiar campur dengan tawakal, di sini dipanggil, kalau kita orang, ya, orang yang paling afdal. Nah, itu. Kita menjadi orang yang paling afdal di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian terserah kita, ya, menjadi orang yang paling afdal itu bahagian daripada menjadi orang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, pelajaran kita kemarin dulu ya kan? Nah, kita berusaha untuk menjadi orang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, sama saja itu. Ya, menjadi orang yang paling afdal, menjadi orang yang paling afdal, menjadi orang yang paling utama. Nah, berada di dalam lingkungan menjadi orang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu tugas kita sepanjang hayat. Ya. Nah, ketika kita berada di mana-mana pun, aku perlu menjadi orang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, merasakan ataupun terhubung dengan perasaan-perasaan itu, nah, itu merupakan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala berlaku. Ya, sebab itu orang mukmin dimanapun berada, dia merasakan Allah melihatnya. Nah, dalam arti kata yang lebih luas, dia merasakan terikat, terhubung dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, begitu. Nah, termasuk dalam soal-soal yang kita ikhtiar. Kita ikhtiar apa? Kita bekerja apa? Nah, rasa kita terhubung dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu. Okey? Terus. Tidakkah anda mendengar sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ini cakapnya Ibrahim. Ibrahim bercakap kepada Syaqiq. Jadi seolah-olah, tidakkah kamu wahai Syaqiq mendengar sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sabdanya Nabi, tangan yang di atas lebih baik berbanding tangan yang di bawah. Nah, Ibrahim Adham mengemukakan hadis baginda Nabi SAW kepada Syaqiq tentang tangan yang di atas lebih baik berbanding tangan yang di bawah. Secara tafsirnya, nah, orang yang memberi lebih baik daripada orang yang menerima. Sedang yang bertawakal itu menerima saja. Betul kan? Nah, sedangkan si menerima. Sedangkan si menerima tidak akan mendapat apapun, melainkan ada yang si pemberi, begitu kan? Nah, ternyata pada hadis baginda Nabi SAW ini, si pemberi itu lebih baik daripada si penerima. Nah, itu juga menjadi gambaran yang kita sebutkan, ya, yang afdal di antara kedua hal ini adalah orang yang paling utama, dengan yang afdal di antara kedua hal ini adalah orang yang, siapa yang paling utama, yaitu siapa yang bertawakal, siapa yang berikhtiar dan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, sifatnya nanti dia memberi lebih bagus daripada menerima. Nah, faham tak? Nah, kita perlu menjadi orang itu. Itu di antara kehendak Allah Subhanahu wa taala ke atas kita. Ya, kita perlu menjadi orang yang paling utama. Nah, lebih induknya adalah kita perlu menjadi orang-orang yang dikehendaki oleh Allah SWT. Allah mahu begitu. Faham kan? Okey. Di antara tanda orang mukmin, ini terus komentar daripada Ibrahim bin Adham kepada Syaqiq. Di antara tanda orang mukmin adalah mencari yang paling utama. Nah, ini ayat ini datang semula. Itu tanda orang mukmin. Tanda orang mukmin adalah mencari sesuatu, mencari yang paling utama. Maknanya mencari yang afdal. Ya, mencari yang afdal itu yang kita sebutkan mencari kedudukan seperti mana dikehendaki oleh Allah SWT. Yang istilah Walid supaya kita mudah faham adalah mencari bagaimana dikehendaki oleh Allah SWT. Itu istilahnya kan. Kita mau menjadi bagaimana Allah SWT mahu. Kita mau berada bagaimana Allah SWT mahu. Kita mau keadaan kita seperti mana yang dimahu, dikehendaki oleh Allah SWT. Begitu. Ya. Menjadi orang-orang yang dikehendaki oleh Allah, itu istilah kita kan. Nah, di antara tanda orang mukmin adalah mencari yang paling utama, mencari yang paling afdal, mencari yang paling bagus, mencari yang paling baik atau terbaik. Nah, kita katakan itu tafsirannya kemudian.
Nah, itu tanda-tanda mukmin. Mana yang terbaik? Yang terbaik ini pulang ke rumah, makan kenduri, makan raya, duduk tidur sana, itu bagus kah? Atau kau berada di dalam belajar itu bagus? Nah, berada di rumah lagi bagus. Nah, silakan, Mbak. Kalau begitu pemikirannya, belajar membuat sesak saja, betul kan? Paham ke sila? Nah, kau tu ayah kau yang suruh kau belajar. Ustaz ajar anak saya jadi alim. Orang tablik biasanya dia mudah. Mudah macam mana dia tembangnya itu mudah. Ustaz kasih anak saya jadi alim. Seolah-olah mau kasih anak jadi alim itu kasih minum kopi saja alim terus. Seolah begitu kan? Padahal mau kasih anak jadi alim, betapa seksanya guru. Yang jadi guru itu akan melalui seksa yang begitu banyak. Sebab itu ada satu syair kami belajar dulu dalam bahasa Urdu. Dari syair itu ketika kami mula-mula belajar dan didedahkan dengan bagaimana seorang murid dan bagaimana seorang guru. Dalam kerohanian, dalam apa semua didedahkan. Nah, jadi dapat paham dari situ bahawa apabila kita meletakkan diri kita di seorang guru dan untuk mengalimkan seorang murid, berarti kita meletakkan diri kita dalam penderitaan. Nah, betul, Pak. Sekarang ku rasakan sudah. Sangat menderita. Perangai begini, perangai begitu. Macam ini, macam itu. Selesai masalah anak-anak punya perangai, datang mak ayahnya perangai pula. Jadi, betul yang namanya guru itu akan menderita. Aku paham sudah sekarang. Sebab itu kenapa Imam Syafi'i siang hari dia berketawa dengan muridnya, tapi malam hari dia menangis. Betul, aku faham sudah sekarang. Dulu aku pikir saja macam mana jadi begitu. Nah, kadang-kadang brutal kepala aku pikir. Kalau masalah anak murid, saipak saja, Pak. Terajang saja. Apa masalah? Tetapi bukan itu yang dipermasalahkan. Yang dipermasalahkan adalah yang jadi guru ini dia berfikir macam mana mau anak-anak muridnya ini bertemu, ya, terhubung dengan Allah, dengan ilmu, dengan itu, dengan ini. Nah, itu yang menjadi kenapa guru itu merasa tersiksa, tahu tak? Yang namanya murid, syok saja. Mau pergi Kuala Lumpur, syok kan? Naik bas dia. Dari Sungai Petani sampai Kuala Lumpur, cik. Sebelum kau pulang balik ke sini, pastikan kau cek dulu ya. Dia panggil apa? Influenza. Sekarang dah keluar dah kit influenza. Kami tidak mau kuman-kuman daripada Kuala Lumpur kau balik ke sini. Faham kan? Nah, kami tidak mau jangkitan-jangkitan itu. Cek dulu dengan klinik dan bawa keputusannya kepada kami. Kalau keputusannya okey, kami panggil masuk. Jika tidak, kau tidur di bus stand saja. Ya, sekarang influenza itu tengah merebak. Tengah merebak kuat. Okey, terus. Dan di antara tanda orang mukmin adalah ini masih perkataan Ibrahim bin Adham kepada Syaqiq al-Balkhi. Nah, jadi kita boleh ambil terus, Pak, perkataan tabi'in ini. Nah, bagi kita tabi'in masih lagi bersih. Ya. Tabi'in masih lagi bersih. Nabi SAW sangat jernih bersih. Sahabat masih jernih bersih. Tabi'in masih lagi bersih. Ya. Bermulanya pencemaran sungai itu adalah pada zaman tabi'in. Itu pandangan ilmiah kita daripada analogi perjalanan ilmu seperti perjalanan sebuah sungai. Nah, itu kan? Okey. Jadi kita boleh ambil terus. Di antara tanda orang mukmin, kata Ibrahim bin Adham, adalah mencari yang paling utama. Ya. Jadi mencari yang paling utama itu dalam lafaz Melayunya, lafaz Arabnya adalah afdal. Jadi tugas kita seorang mukmin adalah mencari yang afdal. Nah, apa yang afdal? Yang itu kita mau. Itu kan? Nah, afdalnya adalah menjadi seorang pemberi daripada seorang penerima. Nah, jadi itu yang paling afdal. Nah, kita perlu begitu. Sayyidina Ali karamallah bila mendengar hadis ini daripada baginda Nabi SAW, nah dia menolak sedekah. Ya, selain daripada sifatnya sebagai ahli bait, ya. Nah, dia menolak sedekah itu kerana dia menerima, dia berpegang dengan tangan yang memberi lebih baik daripada tangan yang menerima. Nah, ketika orang-orang datang mau memberi kepadanya, nah dia bilang, aku orang yang tidak layak. Aku perlu menjadi pemberi, bukan aku menjadi penerima. Nah, begitu.
Nah, akhirnya menjadi pegangan para sahabat ketika itu. Nah, mereka bekerja untuk memberi. Faham tak? Walaupun rumah-rumah mereka buruk-buruk saja. Sayyidina Ali antara sahabat Nabi yang boleh dikatakan miskin dia. Bukan kerana dia tidak bekerja, tapi bekerjanya tidak disibukkan untuk membaiki itu ini. Dia bekerja, dia mendatang, membawa pulang rezeki, disibukkan untuk diberikan kepada orang yang lain. Nah, termasuk istrinya Fatimah Az-Zahra, kan? Putri baginda Rasulullah SAW. Nah, mereka pun tidak menyibukkan diri dengan mengindahkan begitu, mengindahkan begini, sesuai pada masa itu, kan? Nah, kalau zaman sekarang mengindahkan rumah itu perlu ada pokok bunga ros, pokok itu, pokok ini, jangan. Nah, kita pun tukar. Sekarang mengindahkan rumah tidak perlu pokok bunga ros, tidak perlu bunga itu, bunga ini. Kau mengindahkan rumahmu dengan cabai Melaka. Nah, itu lagi bagus juga. Kan? Kau mengindahkan rumahmu dengan sayur-sayuran. Nah, itu lebih bagus. Daripada pokok bunga yang makan pun tidak boleh, kan? Nah, itu zaman. Dulu mungkin tidak ada begitu. Nah, sekarang pada, ya silakan. Tetapi perlu apa ya? Perlulah mengindahkan rumah itu pun sesuai atau wajar dengan meletakkan diri kita di dalam afdal pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya, jangan kita tidak melihat langsung sisi-sisi afdal kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, antara lain perkara yang kita perlu fikirkan adalah apakah kita mendapat atau menerima afdal ataupun utama sebagai hamba di sisi Allah SWT. Nah, itu perlu selalu difikirkan, ya. Nah, kerana afdal itulah orang mencari ilmu, mau menjadi afdal di sisi Allah SWT, tidak ada jalan lain. Pintu masuknya adalah ilmu, betul kan? Nah, dari sisi mana pun kau datang, dari sisi mana pun kau datang, dari sisi mana pun kau lihat, dari sisi mana pun kau pandang, nah, tetap ilmu pintunya, betul? Dengan, nah, itu untuk mendapat apa, untuk menjadi apa di sisi Allah SWT, menjadi mulia kah, menjadi apa kah? Sisinya adalah ilmu. Nah, satu sisi. Jadi, jangan kau tidak mendatangi ilmu, ya, kau menjadi kemuliaan, tapi kau tidak mendatangi ilmu, nah, sampai bila pun kau tidak akan mendapat kemuliaan itu. Nah, contohnya, okey. Dalam semua urusannya, nah, terus ayat, jadi antara tanda orang mukmin adalah mencari yang paling utama, ay afdal. Nah, supaya kamu orang tidak keliru, ay afdal dalam semua urusannya, dalam semua urusannya. Nah, urusan ini pada kita terlalu banyak, ya, tapi gambaran mudahnya dua saja. Urusan hidup dan urusan mati saja, kan? Nah, itu gambaran mudahnya. Jadi, dalam semua urusannya, dalam semua urusan kita, hidup maupun mati. Nah, jadi kita mudahkan. Kalau mau sebut satu persatu urusan, mana pernah habis urusan. Aku hari ini urusan tidur saja. Lepas tidur ku tidur, lepas tidur ku tidur, lepas tidur ku tidur. Mau bangun tidur tidak boleh, Pak. Sakit belakangku. Mau cari orang urut. Okey. Faham tak? Nah, jadi kita ringkaskan daripada urusan yang banyak-banyak itu, nah, kita kecilkan dia dalam skup yang mudah pandang, iaitu urusan hidup maupun urusan mati. Jadi dua saja urusan kita. Nah, jadi orang-orang mukmin itu mencari yang paling utama dalam semua urusannya. Nah, dalam urusan hidupnya dia mau cari yang paling utama, yang paling afdal, ya, dalam urusan hidupnya. Dalam urusan matinya nanti pun dia mencari yang paling afdal. Macam mana mau mati yang bagus, macam mana mati yang baik dan sebagainya. Nah, begitu maksudnya. Jelas kan? Okey. Sehingga katanya, sehingga mencapai kedudukan orang yang benar, ay abror, di sisi Allah SWT. Ya. Nah, kita perlu mencari posisi paling utama di sisi Allah SWT kita sebutkan tadi, sehingga kita mencapai kedudukan orang-orang yang benar. Orang-orang siddiq, satu sisi istilah. Orang-orang abror maknanya diterima. Ya. Orang-orang siddiq berarti orang-orang yang benar. Nah, itu Al-Quran mengungkapkan itu. Hadis mengungkapkan itu. Al-abrar juga diungkapkan oleh Al-Quran, juga diungkapkan oleh hadis baginda Nabi SAW. Ya. Nah, moga-moga kita menjadi orang yang benar,
Mudah-mudahan kita menjadi orang yang abror. Jadi musannif menggunakan terjemahannya menggunakan perkataan benar. Sedang perkataan Arabnya abror. Abror artinya diterima. Ya, ada doanya itu. Salah satu doa di dalam tawaf Baitullahil Haram. Ya, apa bunyinya? Ada sebut perkataan abror itu. Jannatul abror. Dengan wa adkhilnal jannatal abror kan macam mana bunyinya? Jannatul abror itu berarti terimalah kami menjadi ahli syurga gitu. Tahu kah? Nah, jadi jelas pelajarannya di situ sangat jelas ya. Walid mau dhabit supaya Walid ambil pelajarannya. Jadi di antara tanda orang mukmin adalah mencari yang paling utama ai afdal dalam semua urusannya ai hidup dan mati. Urusan hidup, urusan mati. Yang hidup kita perlu cari yang afdal. Ya, dan yang afdal di sini adalah yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala? Nah, itu ada ilmunya. Kemudian menghubungkan kita pula dengan orang-orang lain yang memerlukan. Nah, itu adalah bentuk-bentuk afdalnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini mudah-mudahan Walid doa, kamu orang doakan Walid pun berada dalam afdal, Pak. Jangan faham tak? Doa apa? Walid pun berada dalam afdal. Apa yang ku cari, apa yang ku dapat, apa yang ku miliki, nah sudah ku buat semua ini untuk kasih kamu orang yang mengambil manfaat daripadanya. Ya, yang tidak mengambil manfaat daripadanya kita mau buat macam mana? Nah, yang mengambil manfaat daripadanya, nah mudah-mudahan kamu orang berada dalam afdal. Dan Walid di sana mudah-mudahan pun dapat afdal juga bahkan. Nah, kamu orang yang doa apa itu. Selebihnya adalah hati, selebihnya adalah niat, selebihnya adalah tasdik, selebihnya adalah rasa di antara kita dengan Allah SWT, betul kan? Nah, mudah-mudahan rasaku tidak salah. Mudah-mudahan niatku betul. Mudah-mudahan tasdikku juga bagus. Amin ya rabbal alamin. Ya. Okey. Nah, itu pertanyaan Ibrahim bin Adham kepada Syaqiq al-Balkhi. Ini apa? Ini komunikasi, ini dialog antara ulama dengan ulama, waliullah dengan waliullah. Ya, walaupun pada sisi bacaan kita ni cap ayam saja dialognya, biasa saja kan. Nah, tapi hakikatnya mengandungi hikmah ya, yang difahami oleh orang-orang rohaniah. Nah, andai kita merupakan orang-orang kerohanian, nah kita sangat faham apa yang diperbincangkan ini. Walaupun sikit saja. Faham tak? Nah. Okey. Lalu Syaqiq apabila mendengar penjelasan daripada Ibrahim Adham. Dalam riwayat mengatakan Ibrahim Adham ini lebih tua daripada Syaqiq al-Balkhi. Ya. Syaqiq al-Balkhi ketika berusia 40-an, Ibrahim Adham berusia 50, 60 sudah. Berarti dia lebih tua, lebih senior. Kan? Lalu Syaqiq pun memegang tangan Ibrahim dan menciumnya. Syaqiq ketika mendengar apa yang dinasihatkan oleh Ibrahim Adham dalam melalui bentuk-bentuk pertanyaannya itu. Nah, dia mendengar, kemudian dia memegang tangan Ibrahim bin Adham dan menciumnya. Mencium tangan Ibrahim bin Adham. Lalu berkata, "Anda, ai kamu, guru kami, wahai Abu Ishaq," katanya. No, Masya Allah, ini orang alim kan. Nah, dia mendengar itu, dia pegang tangan Ibrahim bin Adham, diciumnya. Dia mengatakan, "Kamulah guru kami, wahai Abu Ishaq." Abu Ishaq adalah gelar kepada Ibrahim bin Adham. Masya Allah. Jadi orang-orang yang soleh, orang-orang yang alim mungkin, atau orang-orang mukmin yang baik, nah senang saja dia menerima sesuatu ilmu, kan? Menerima. Nah, kalau bukan orang-orang yang soleh, yang mukmin, mungkin memberontak saja dengan pertanyaan-pertanyaan begitu. Aku punya suka, Pak. Aku mau duduk dalam masjid kah? Aku mau apa kah? Aku punya suka. Begitu kan? Nah, itu sifat-sifatnya orang-orang yang jiwanya kacau dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kau ni membazir saja beli sport rim baru begitu begini. Aku punya suka, Pak. Aku punya duit. Nah, itu jawapannya nanti kan. Nah, kebanyakannya orang akan berpandangan begitu. Aku punya kerja, aku punya suka, aku punya duit, aku mau buat apa, aku punya suka. Nah, ketika itu tidak boleh dinasihatkan lagi sudah. Kau duit banyak sedekah, kau duit banyak buat. Nah, tidak. Kan? Nah, itu. Nah, mudah-mudahan kita tidak termasuk begitu kan. Nah, aku dengar saja nasihat kamu orang dulu. Jangan Walid, jangan beli kapal. Nah, aku tidak beli kapal. Betul, Pak. Nah, kamu orang yang kasihku nasihat itu, aku dengar saja, tahu tak?
Jika kamu orang bilang, beli balik kapal itu, kita sama-sama boleh naik, mengaji di tengah laut. Nah, aku beli kapal, Pak. Kita mengaji di tengah laut. Kan? Boleh jadi kah? Bohong, Pak, mengaji di tengah laut. Tengah laut itu orang mancing saja, tahu tak? Okey, Pak. Kau mau mengaji macam mana mabuk? Betul. Saya pernah sampai ke Balakh tu. Kami panggil Balakh lah. Saya pernah sampai. Ketika tapi tak boleh cerita speaker ni bahaya. Saya pernah sampai lah ke Balakh tu. Kira misi terakhir sebelum kami berada di tengah-tengah. Walaupun saya join misi perubatan, tapi misi terakhir kami sebelum runtuhnya Sungai Jihun. Sebelum runtuhnya Sungai Jihun. Jadi misi terakhir kami adalah mengantar bekalan perubatan ke Balakh. Kerana Balakh itu menjadi pintu masuk mujahidin-mujahidin Chechen, mujahidin-mujahidin daripada Arab pun banyak ikut jalan tu. Jadi tahu Balakh tu. Sangat tahu sangatlah. Cuma kita tak ada lah ronda, nak ronda apa pada masa tu. Kan, satu tempat yang sangat cantik lah. Cantik gunung ganangnya. Dengan Balakh namanya. Dia daripada situ rupanya Syakik ni. Ya, betul. Itu saya sebut tadi Afghanistan, yang saya perasan Afghanistan, China, ada China sebelah kot. Uzbekistan. Okey. InsyaAllah. Okey. Lepas tu dia Bukhara naik ke atas lagi. Bukhara dalam Uzbekistan lah. Yes, betul. Sebenarnya benda tu dia ada laluan. Laluan ini dah zaman berzaman dah daripada dulu-dulu lagi. Laluan tu sampai sekarang. Kita lalu dulu pun laluan tu lah juga. Dia jalan betul jalan. Cuma bukanlah jalan raya canggih ini, tapi dia adalah jalan yang dibina oleh masyarakat manusia ketika itu zaman berzaman. Memang ada jalan betul. Daripada Arab tu boleh pergi sampai ke China, sampai ke Rusia ni ikut jalan tu ya. Dia panggil laluan sutera. Laluan sutera. Nanti kamu orang kuat-kuat lagi jalan majul. Kan? Kau pergi sampai ke sana, sampai China kah, kau beli kuda, kan? Naik kuda ikut laluan sutera itu sampai ke Makkatul Mukarramah. Ada orang jalan kaki daripada UK, kan? Nah, sampai sudah di Makkah musim haji ini. 11 bulan dia jalan kaki. Jalan saja. Kan? Nah, kamu orang jangan jalan naik kuda. Boleh kan? Kapcai pun boleh, kapcai. Nah, ada orang sampai ke Makkah naik kapcai saja. Jadi kita perlu meneroka, tahu kah? Sebagai orang muda perlu membina jiwa. Jiwa seorang lelaki yang begitu, faham tak? Nanti orang perempuan tengok, wah Abang Mizi ni, dahsyat dia ke Makkah jalan kaki, ke Makkah naik kapcai saja. Nah, dia mau. Orang perempuan yang soleh, yang mukminah, salihah. Tapi kalau yang cap ayam tu dia tidak mau. Kau bilang ini apa ke Makkah pun sampai begini, Pak. Macam mana mau kasih aku Ferrari, macam mana mau kasih aku itu mata materialistik, tahu tak? Nah, perempuan ada dua, satu materialistik. Nah, yang materialistik itu susah kau mau handle, tahu tak, Mizi? Okey. Lalu Syakib memegang tangan Ibrahim dan menciumnya lalu berkata, "Anda guru kami wahai Abu Ishaq." Nah, dia mengiktiraf. Dia mengiktiraf Abu Ishaq. Padahal dalam ranking tabi'in, dan mereka sama-sama tabi'in kan. Dalam ranking kewalian, sama-sama wali Allah mereka. Tapi dalam ranking manusia biasa, nah ternyata Syakik Al-Balkhi sangat menghormati Ibrahim bin Adham. Begitu. Kemudian apabila seseorang hendak, nah habis sudah ceritanya, masuk kita kepada penjelasan kita tentang tawakal. Daripada dialog tabi'in dengan tabi'in tadi, kita dapat mengutip beberapa maklumat yang mendukung pelajaran kita, pengajian kita tentang tawakal ya. Nah, sekarang terus kita kata musannif. Kemudian apabila hendak mengambil perantaraan, kita mau mengambil perantaraan, ini terjemahannya. Perantaraan itu maksudnya sesuatu yang mendukung ikhtiar.
Kan? Isu kita di sana adalah tawakal. Jadi dalam tawakal itu perlu ada perantaraan bagi memenuhi makna tawakal. Nah, perantaraan itu apa? Nah, itu isunya yang mau diperbincangkan sekarang melalui paragraf ini. Kemudian apabila seorang hendak mengambil perantara, hendaklah ia bersungguh-sungguh memerhatikan perantaranya dan tidak berhenti di situ. Hendaklah ia sungguh-sungguh memerhatikan perantaranya. Memerhatikan itu apa? Sungguh-sungguh memerhatikan itu adalah meneliti, mengkaji ya, perantaranya itu. Yang kita mau jadikan pengantara itu. Nanti kita dapat faham pengantara itu apa ya. Walid mau minum air. Yang Walid mau air. Betul kan? Pengantaranya adalah. Ini kau panggil apa, Sufya? Ini panggil apa? Cawan. Nah, pengantaranya cawan. Pengantaranya botol. Boleh paham tak? Nah, mau paham dulu. Ya, Walid mau minum air. Berarti hubungan Walid langsung dengan air. Betul? Nah, tetapi tidak mungkin air itu boleh masuk begitu. Maka perlu kepada pengantaranya. Pengantaranya boleh jadi, lupa sudah tadi kau jawab apa ini? Cawan. Pengantaranya boleh jadi botol. Pengantaranya boleh jadi cebok. Pengantaranya boleh jadi periuk. Nah, ada orang minum dalam periuk begitu saja. Nah, itu pantangan orang Melayu. Kan? Jangan kau minum dalam periuk ya. Nanti kau papa hidup, tahu tak? Ada lagi pantangan orang. Jangan cedok daripada periuk, terus makan. Kecuali untuk merasa masin masam garam, merasa makanan saja, masakan itu saja. Nah, apalagi kau makan nasi di dalam periuk. Kau mau kasih habis sambal-sambal itu, kau masukkan nasi, kau gogol, kau makan dari periuk saja. Nah, jangan, Pak. Tidak ada hukum dalam konteks ini, tetapi orang tua-tua dalam adatnya, ya, tidak boleh begitu. Nanti kau dapat laki yang garang, kau tahu kah? Laki kau garang saja kalau kau makan di dalam macam itu, tahu tak? Ya, mamamu tidak pernah makan begitu, dapat laki yang baik. Betul, Pak, tanya mamamu. Okey, Pak. Hendaklah ia bersungguh-sungguh memerhatikan. Memerhatikan arti bahasa muda kita sebut belajar ya. Istilahnya apa tadi? Memerhati, meneliti, mengkaji. Nah, contoh mudahnya, kau mau minum dalam, Walid mau air, minum dalam cawan yang dibuat daripada tulang babi. Nah, kerana tidak memerhatikan, aku minum air daripada perantara tulang babi. Boleh jadi begitu kan? Nah, ada. Boleh baca dalam Facebook, cawan-cawan yang dibuat daripada bahannya adalah tulang babi. Sedangkan najis bagi kita kan? Nah, khususnya kita mazhab Syafi'i dan mazhab 4. Syafi'i, Hambali, Syafi'i, Maliki, Hambali, Abu Hanifah ni mazhab 4 ini, Ahlussunnah wal Jamaah ini meletakkan apa saja yang sabit dengan babi, nah najis. Mughallazah. Nah, kecuali Wahabi. Wahabi makan saja tidak boleh daging. Lain semua boleh. Kau makan saja tidak boleh. Kau main-main daging babi boleh. Kau mau dakap tidur boleh. Kau mau lain semua boleh. Itu Wahabi. Nah, Mazhar cakap sendiri. Ada teks videonya. Dia sendiri yang cakap begitu. Itu Wahabi Malaysia kan. Nah, aku tidak peduli. Sekarang aku lagi marah. Sebab Perlis mengisytiharkan mereka bukan negeri Wahabi. Mereka negeri Sunnah. Lain-lain semua bukan negeri Sunnah. Kedah bukan negeri Sunnah. Semua bukan negeri Sunnah. Nah, mereka saja negeri Sunnah. Orang lain semua negeri syirik. Nah, Walid sekarang mau mengatakan negeri mereka lah negeri syirik. Nah, video ini didengar, Pak. Biar. Nah, jadi
Allah mengharamkan babi makan daging saja. Jadi lain-lain tidak ada. Jadi kulit mau buat kasut, buat. Cuma perlu diam-diam. Nanti masuk negeri orang-orang Syafi'i ini, negeri orang-orang syirik ini nanti, nah dia orang bilang, oh itu, nah begitu maksudnya seolah-olahnya. Jadi mau pakai kasut daripada kulit babi, pakai diam-diam. Jangan cerita kasutnya dari kulit babi. Berarti boleh pakai. Nah itu mazhab Wahabi. Okey. Itulah maksud memerhatikan tadi. Okay? Memerhatikan dengan meneliti dan mengkaji. Jadi kita perlu meneliti, paling kurang kan, perlu mengkaji. Ini daripada apa ya? Oh daripada tulang apa? Tulang babi? Oh tidak boleh Pak. Jadi pengantara kepada kita mau minum air. Betul? Pinggan pun dia orang buat daripada tulang babi juga. Jadi kita mau makan makanan. Hubungan kita dengan makanan. Tapi pengantara kepada makanan itu banyak. Betul kan? Api, dapur, air, periuk, pinggan. Nah itu semua pengantara-pengantara yang menyebabkan masuk ke dalam mulut kita namanya makanan. Betul? Kalau fikir-fikir tidak ada pengantara kah? Roti boleh datang roti begitu saja kah? Nah, semuanya ada pengantara. Jadi disitulah maksudnya kita perlu memerhati, meneliti dan mengkaji yang menjadi pengantara dalam sesuatu. Kenapa? Lazimnya pengantara inilah lazimnya pengantara-pengantara ini boleh menyebabkan cacat atau rosaknya hubungan kita dengan Allah SWT tanpa kita sedar. Ya, walaupun dalam fiqhnya yang kita tidak tahu, yang kita tidak sedar, nah itu termasuk di dalam darurah, betul? Ya, itu dari segi fiqh. Tapi tidaklah bermakna kita boleh sewenang-wenangnya begitu kan? Nah kita perlu memerhati. Kau mau pakai apa? Perlu perhatikan. Kau mau pakai bedak, bedaknya daripada apa, buatnya daripada apa. Nah itu kau perlu perhati, Fas. Kau jangan berkira dengan glamour saja. Oh ini glamour bah. Ini yang memakai dia siapa nama artis-artis baru sekarang namanya apa? Kamu orang pura-pura tidak tahu bah. Tahu saja kamu orang siapa artis-artis baru sekarang ini. Aku tidak tahu bahawa tua sudah tidak tahu. Kalau dulu aku tahu saja. Siti Nurhaliza. Itu tua sudah kan, veteran sudah. Nah, contoh bah, kan. Jadi jangan apa ya, kita bukan melihat dari sudut itu. Perlu apa ya? Perlu ini kita istilahnya tadi perlu memerhati, yaitu meneliti dan mengkaji. Nah, bukan berdasarkan kepada glamour saja. Nah, keluar sudah. Ya. Apa? Keluar sudah tadi kau boleh baca. Mi yang berasaskan kepada babi keluar sudah kan. Sedangkan dia panggil apa, model iklannya itu adalah orang Islam. Keluar sudah. Kamu orang tunggu saja 2-3 hari lagi akan keluar apa ya, sejenis mie yang dibuat rupanya ada babi. Tak tahulah kalau kadang-kadang kita punya KPD, NKPD, KKK ni semuanya rasuah semua. Kan? Makan ke darah rasuah semuanya. Jadi membuat macam mana? Kalau tidak sabit dengan rasuah akan keluar. 1-2 hari ini statement tentang pengharaman mie satu brand kepada orang Islam. Nah padahal orang Islam makan banyak sudah mie itu. Orang Islam makan banyak sudah kerana dia punya promoternya, model iklannya adalah orang Islam. Nah orang Islam makan banyak sudah. Baru saja ditemui bahan. Nah itu tidak tahu, masih lagi dalam peringkat kajian. Kadang-kadang kaji pun 2 bulan. Di sini kita makan sudah. Macam itulah. Malaysia. Malaysia negaraku, tanah tumpah darahku. Inilah Malaysia. Kan? Okey. Dan katanya dan tidak berhenti di situ. Berarti tidak cukup dengan penelitian dan pemerhatian saja. Penelitian dan penelitian dan kajian saja, melainkan menjadikan Tuhannya. Selepas perantara itu perlu dilihat juga perlu dilihat juga tujuan. Jadi tadi kita mengkaji, perlu dikaji adalah perlu dilakukan penelitian dan kajian adalah pengantara. Yang keduanya adalah tujuan. Kan? Jadi secara tidak langsung menggambarkan apa? Menggambarkan adab
proses fiqhnya, kan? Dan ada proses tauhidnya, ada proses fiqhnya, dan ada proses tasawufnya. Ada proses adabnya, ada proses ibadahnya, ada proses akidahnya di situ. Secara langsung. Tiap-tiap sesuatu. Walaupun namanya minum air. Nah, ada proses akidahnya, ada proses ibadahnya, ada proses adab. Walaupun namanya makan nasi, walaupun namanya tidur, walaupun namanya pergaulan, walaupun namanya apapun antara hidup dengan mati, kita sebut sudah tadi urusan itu ya. Apapun urusan. Nah, urusan kita dhabit apa? Kau dhabit apa, Faz? Ha? Hidup dan mati. Kita kecilkan makna urusan itu kepada dua saja, hidup dan mati. Padahal kalau mau semua tulis semua banyak kan? Urusan dengan tiket kapal terbang. Urusan dengan urusan dengan ini, banyak urusan bagi kita. Hari-hari ada urusan. Jadi kita declare, kita permudahkan urusan itu kepada dua, hidup dan mati. Nah, hidup dan mati kita semuanya terkait dengan akidah, ibadah dan adab. Nah, sekarang kita sebut itu secara detail, secara huraian. Jadi apabila kita memikirkan tentang apa? Kita memikirkan tentang pengantaraan. Pengantaraan itu adalah fiqh, adalah ibadah. Supaya apa yang kita lakukan itu tadi menjadi ibadah. Nah, itu. Kemudian tujuan itu adalah akidah. Ya. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nah, itu adalah akidah. Nah, selain daripada akidah, ibadah, nah di sana ada satu hal lagi, adab. Ya kan? Yang meletakkan kita orang yang beradab. Nah, tidak ada keindahan melainkan di dalam adab. Nah, orang yang beradab itu pada bila-bila masa indah saja. Tahukah? Walaupun mukanya tidak comel, tapi adabnya itulah yang mencomelkan. Faham tak? Nah, walaupun tua sudah, janggut-janggut putih sudah, tapi adabnya itu yang mencomelkan. Nah, sebab itu wali comel saja sentiasa, tahukah? Nah, kau sebut comel saja tidak puas hati, ha? Apa tidak comel ke aku? Kau tanya Tok tu. Tanya Tok tu, jujur saja Tok bilang kau pun comel lagi, bah. Tok bilang tadi. Kamu orang saja, ha? Okey. Melainkan menjadikan Tuhannya ya Allah Subhanahu wa taala. Ya. Menjadikan Tuhannya ya Allah Subhanahu wa taala tempat tujuan. Nah, kita terjemah apa ya tujuan? Tujuan kita terjemah tujuan dah. Istilahnya kita sebut fokus. Ya kan? Kita sebut fokus, tempat tujuan itu fokus. Apa lagi? Harapan. Matlamat. Boleh pak? Matlamat tujuan itu sama saja biasa kan? Nah, kita pakai semua istilah itu bagi memberi kemudahan pemahaman kepada kita. Matlamat, tujuan. Fokus. Nah, itu istilah. Okey, melainkan menjadikan Tuhannya ayat Allah SWT tempat tujuan. Perhatiannya, tempat tujuan perhatiannya. Perhatian itu yang fokus kan? Nah, datang istilahnya. Perhatiannya ay fokus. Dan tumpuan harapannya ay pergantungan. Itu. Nah, itulah makna tawakal. Dan tumpuan pergantungannya, dan tumpuan pergantungan, dan tumpuan harapannya ay pergantungan. Itu. Nah, sekurang-kurangnya kalau kamu pulang-pulang tidak datang pun, boleh baca kitab itu pada orang. Walaupun belajar tidak habis. Nah, kalau belajar tidak habis, wali tidak boleh kasih ijazahnya. Tidak boleh kasih sanad, ijazah sanadnya. Kalau habis, sesuai dengan masa dan sebagainya, melalui kita punya proses, panel temu duga, lulus semuanya, wali akan memberikan ijazah ammah. Nah, itu janji kami. Setiap yang namanya murid kami, ya, yang akan mengajarkan hal yang kami riwayatkan kepada orang lain,
maka kami akan mengijazahkan dengan ijazah ammah berserta sanad-sanadnya. Nah, nanti yang itu terpakai kepada orang lain, kepada siapapun dari dunia sampai akhirat. Baik itu. Okey. Jadi siapa yang berhajat untuk menyempurnakan sanad-sanad ilmu sampai dia nanti boleh mengajar, nah, sempurnakanlah pengajian dengan baik. Ya. Walid sebut itu bukan apa. Walid dapat sudah bunga-bunga yang akan pulang, lepas itu tidak datang lagi, tahu sudah siapa. Ya. Jadi bunga-bunga itu Walid dapat, kamu orang tahu kan. Walid bukan berkomunikasi dengan kamu orang saja. Nah, Walid bersimbang-simbang dengan macam-macam. Aku simbang dengan angin. Tadi aku simbang dengan hujan petang tadi. Aku simbang dengan hujan. Nah, terpulang kamu orang mau kasih tahu mama ayah, Walid gila sudah bawa mama. Kenapa dia simbang dengan hujan, dia simbang, kau kasih tahu mama dengan ayah. Lagi cepat dia orang tarik, kamu orang berhenti. Gila sudah gurunya. Okey, Pak. Sampai di situ ya. Tuhan yang tempat tujuan disebut apa tadi? Tujuan adalah tujuan. Perhatiannya, kita sebut fokus. Ya. Dan tumpuan harapannya, kebergantungan. Nah, kalau kamu orang ingat dalam Asasul Usul, Walid mengajarkan tentang makna tawakal ya. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Tawakal pada permaknaan tunggal. Ya, disebut pergantungan. Tawakal pada sifat, nah nanti ada huraiannya panjang. Tapi tawakal secara tunggal yang disebutkan oleh Al-Quran adalah pergantungan. Ya, pergantungan, bergantung. Nah, ayatnya wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun, orang-orang beriman orang-orang yang beriman hanya bertawakal kepada Allah SWT, berarti orang-orang yang beriman hanya bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Bergantungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maknanya. Okey. Jadi kita dapat pelajaran di sini 3 hal ya dalam mewakili makna tawakal. Okey. Kita sinopsis sepintas lalu. Dalam mewakili makna tawakal ada 3 hal di situ. Kita sedang belajar tentang tawakal. Nah, tawakal itu perlu menjadi ilmu kepada kita kerana kita sentiasa berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dari sudut kita sebut syukur kan, kita sedang belajar syukur. Nah, syukur itu zikir, kemudian tafakkur, dan kemudian satu ilmu. Nah, ini kita sedang belajar di sini. Dan di bawah ilmu itu apa? Kita sedang bercakap tentang apa? Di dalam ilmu itu kan? Ilmu kan? Kita sedang bercakap topiknya adalah ilmu, topik subnya. Cabang daripada syukur adalah ilmu, dan salah satu ilmu yang perlu ada kita adalah tentang tawakal. Nah, itu kita sedang bercakap tawakal sekarang. Ya, jika tidak ada tawakal kepada kita, maka seluruh hidup kita itu berlaku kekeliruan. Kan? Nah, dalam hal ini Mimi tawakal, dalam hal ini dia tidak tawakal, dalam hal itu dia tawakal. Ini apa? Kau bikin sama belacan enggak? Boleh tukar begitu, tukar begini. Nah, itu kan maksudnya. Okey, jadi kita bercakap tentang tawakal tadi. Tawakal istilahnya ya, yang kita maknakan dengan bergantung ya. Bergantung. Nanti datang istilah-istilah imbuhannya, bergantungan dan sebagainya, ya. Nah, syarat bergantungan itu satu, kita pakai terus kepada pemaknaan kita, walaupun ayatnya di sana nanti ya. Satu, mesti ada ikatan dengan akidah, ya. Yang kedua ibadah, dan yang ketiga adab. Nah, jadi hal ini tidak pernah terpisah daripada apapun urusan hidup dan mati kita. Nah, sampai-sampai mati kita pun orang akan mengaitkan dengan hal ini juga. Apalagi hidup, betul kan? Nah, ya. Kalau matinya kita itu dengan akidah yang benar, orang panggil mukmin, matinya beriman. Ya, mati kita dengan ibadah yang benar, orang panggil
Nah, kalau bahasa kampungnya panggil orang bagus, orang baik, orang masjid, orang apa. Itu istilah kampung kan. Nah, menggambarkan ahli ibadah. Kalau mati kita itu dengan adab yang baik, nah itu orang bilang orang baik. Orang bagus, dia suka tolong orang. Nah, jadi terikat dengan keadaan ini. Sama ada dengan manusia, sesama manusia, begitu juga dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah keadaan-keadaan yang kita terikat dengannya. Okey? Nah, cuma Walid mau menunjukkan kebergantungan, tawakal, bergantungan itu tidak lari daripada apa yang kita sebutkan di sini, tidak akan lari. Nah, itulah terjemahannya di situ. Ya. Tadi kita sebut, antara kita sebut di sana tujuan. Okey, tujuan. Ya, bila kita mau melakukan apapun di atas muka dunia ini. Nah, tujuannya dipastikan dulu. Apa? Kepada siapa? Untuk apa? Kau mau lakukan apa? Kau mau minum air tadi cakap sudah kan? Mau minum air saja. Nah, di sana ada tujuan. Walaupun sifat minum air itu kecil saja. Tapi tujuannya perlu ditentukan. Kenapa? Nah, nanti mewakili ibadahmu. Nah, minum air itu menjadi ibadah. Ya kan? Nah, tujuannya aku menghilangkan dahaga. Nah, hilang dahaga nanti memudahkan aku berzikir kepada Allah. Berarti tujuannya Allah SWT, gitu kan? Nah, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nah, itulah maknanya. Faham kan? Nah, okey. Tujuan. Nak aku tulis ke selok supaya kamu orang yang terakhir ini yang berada di sini, yang mungkin pulang, tidak datang lagi, yang mau kerja dan sebagainya. Nah, aku tulis ke selok supaya kamu orang boleh kurang-kurangnya dapat ilmu terakhir sekalipun. Nah, tujuan. Betul kan? Tujuan. Okey, bang. Nah, kemudian mewakili ibadah. Nah, itu dia bilang tadi, meneliti dan mengkaji itu. Istilahnya di sana adalah memerhatikan. Ya. Nah, kita pakai istilah kita supaya kita lebih dekat dengan dasar kita ya. Meneliti dan mengkaji. Nah, ini fake. Ini terkait dengan fake. Ya, apapun. Karena fake itu dalam perkara fake itu adalah perkara ibadah, gitu kan? Nah, kau mau buat ibadah, kau perlu memerhatikan bersih pakaianmu, bersih tempat kau mau buat ibadat, gitu kan? Bersih. Betul kan? Nah, sama saja. Kau perlu menelitikan pengantara yang kau mau minum air. Jadi pengantaranya itu bersihkah, tidak bersihkah, sucikah, kotorkah? Kau perlu perhatikan tu. Faham tak? Kau mau buat ibadat namanya salat, kau perlu perhati pakaian yang kau pakai bersih ke tidak, sesuai syarak begitu. Tempat kau mau solat bersih atau tidak daripada najis sesuai syarak, begitu kan? Kau mana boleh sembahyang suka-suka hati saja tanpa melihat dulu, kan? Faham tak? Kau jelaskan itu faktanya. Nah, kau perlu perhati diri kau sendiri, suci atau tidak untuk melakukan ibadat. Kan? Jika tidak suci, nah kau perlu menyucikan diri dengan kaedah-kaedah, metod-metod yang diajar oleh syarak. Nah, begitu semua merupakan meneliti dan mengkaji sifatnya. Perlu kau teliti. Nah, dalam perkara najis saja pun kan ada penelitiannya. Okey, nah itu contoh. Dan yang ketiga, mewakili adabnya adalah mewakili adabnya. Nah, mewakili adabnya itu kita kan, kita yang melakukan hal itu. Nah, mewakili adabnya itu adalah diri kita. Mewakili adabnya adalah perlakuan. Nah, perlakuan kita, apa yang kita mau lakukan, perlakuan kita. Nah, itu membabitkan diri kita di sana. Nah, jadi terhimpun tujuan, terhimpun meneliti dan mengkaji, terhimpun dengan perlakuan kita. Nah, itulah bergantungan. Bergantung. Yang kita sebut di sana bergantung ya. Nah, itulah tawakal. Sedang bergantung itulah tawakal.
coba kita. Kemudian kata musannif, wallahu a'lam. Berhenti. Nah, perumpamaan di sana ya. Okey. Wallahu a'lam bishawab atau kama qala. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allahu minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. أقيم